tips antes de tener un hurón. Bienvenidos a Veterinario Online. En este vídeo os contaremos todo lo que necesitáis saber antes de tener un hurón como mascota. Los hurones pertenecen a la familia de los mustélidos, como las comadrejas, tejones, mofetas o nutrias, pero el hurón es el único de ellos que es doméstico. La palabra hurón proviene del latín furonem y significa ladrón, y es que a los hurones les encanta robar cualquier cosa que se encuentren y esconderla. Así que cuidado con lo que dejas por medio. Su promedio de vida oscila entre los 8 y los 10 años. Son unos dormilones, suelen pasar 15 horas diarias durmiendo, y a pesar de que sus momentos de máxima actividad son al amanecer y al anochecer, adaptan sus horarios a los de las personas con las que conviven. Estos pequeños tienen un oído y un olfato muy desarrollados, sin embargo su visión es bastante pobre. Hay que tener especial cuidado con las alturas, ya que un hurón no calcula bien las distancias y podría saltar desde un tercer piso. Se tienen registros sobre el papel del hurón como animal doméstico desde hace más de 2000 años, aunque en muchos países no se les reconoce como tal. En tus primeros días con un hurón, quizás te llame la atención el olor marcado que desprenden y quieras darle varios baños para quitárselo, pero esto es un error. Lo único que conseguirás será aumentar ese olor, ya que su cuerpo generará más sebo, que es la fuente principal del olor. Los hurones han de bañarse una vez al mes como máximo. Los hurones son carnívoros y ya existen piensos especiales para ellos. Además del pienso, también agradecerán un poco de carne de pollo o conejo. Pueden comer alguna fruta muy de vez en cuando, pero lo que no puede faltar en su dieta es la carne, ya que no toleran bien los vegetales. Otra curiosidad es que su color de pelo puede ser entre los tonos marrón, gris o negro. Esto se puede deber a factores ambientales, castración o edad. Son unos animales extremadamente curiosos, así que ten cuidado e interioriza esta adaptación del típico refrán español: la curiosidad mató al hurón.